sekali beset ya. Cep. Woho. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Germa. Oke, welcome back Nizar Motovlog. Kali ini gue bakal review PK1. Jadi knalpot packing power ini keluar tipe baru yaitu PK1, dimana suaranya bakal lebih redam daripada PK3 yang gue pasang saat ini sama PK2. Jadi buat teman-teman yang rumahnya di gang atau rumahnya di komplek atau nggak suka suara berisik, bisa cobain ini. Kita coba ya, kita pasang di si silver. Oke, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini gue bakal nge-review knalpot baru. Video pasangnya kemarin gagal karena hujan, jadi gue baru bisa nge-review buat ride-nya hari ini. Jadi ini tipe baru dari Packing Power. Ini tipe PK1 dan suaranya empuk banget cuy, asli empuk banget dan aman buat teman-teman yang rumahnya di gang atau misal nggak suka berisik tapi power mau oke, gue rekomen ini karena cuacanya cerah, jadi kita bisa menikmati apa nih ikutnya sore apa nih, aduh, kita harus sore agar lebih adem ya, karena kalau siang panasnya minta ampun dan seringnya hujan sih, malesnya itu. Dan tampilan sendiri memang nggak jauh beda sih sama knalpot standar yang lain. Jadi belekannya juga samping rapi dan you know lah, pasti power jauh lebih beda daripada knalpot standar karena udah standar black, tapi suaranya adem banget. Kita tes ya. Adem banget men, lu mau ngomong apa aja lu kedengeran. Jadi klakson aja denger nih. Anjing, ini adem banget cuy. Kita langsung tes ride aja nih, nggak usah lama-lama. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Gimana, sudah pada hafal doanya? Semoga bisa diamalkan ya buat teman-teman. Selalu baca. Kalau lupa di pertengah perjalanan, baca lagi, oke? Kita rollnya lewat jalur mana ya? Paling jalan panjang sih, jalan terbaiknya. Kenapa ini mapnya nggak jalan? Jadi knalpot PK1 ini memang kita baru launching ya, dan gue pribadi sebagai seller utamanya di Jakarta. Oke, masih macet, nggak bisa gaspol, harus santai dulu. Untuk power mirip kayak SR, power awalannya di tengah juga ngangkat-ngangkat ban depan ya, cuman agak ngeri, gue nggak biasa ngangkat ban depan. Untuk daily use harian gue rekomen banget PK1, karena PK2 dan PK3 itu tipikal buat kebut dan suaranya sendiri bisa diaduin sama bacot tetangga. Tuh. Adem cuy, gila powernya cuy. Sekali beset ya. Cep.
Woho. Tetap kontrol diri, tetap. Ingat, tetap kontrol diri ya. Jangan sampai lost kontrol, bahaya. Jalurnya nggak rata cuy. Ngeri-ngeri sedap. Jadi gue ngikuti map juga, karena ada yang mau ketemuan. Oke, just santai dulu. Santai kalau agak macet doang, segang dikit gaspol. Aduh. Oke. Kayaknya sih kita putar balik ke kanan, baru ke kiri lagi. Jadi buat teman-teman motornya pastiin kaki-kakinya enak ya, rem juga enak. Gue pakai RCB semua full. Pengereman, handle kanan kiri gue pakai RCB. Jadi rekomen juga si RCB, karena gue juga jualan juga. Aduh, tinggal WhatsApp aja ke nomor video yang sudah tertera di deskripsi. Nomor jelas dan kalian tinggal WhatsApp. Set. Hati-hati nih. Wow. Yang penting nggak ada polisi tidur pas lagi nikung. Anjay, powernya coy. Oh man, rem cut. Oh, bercoy. Kita duluin aja ya, lama kalau nungguin. Jarang gue lewat jalur ini, jarang banget. Hampir nggak pernah malahan. Suaranya adem banget men. Ini gue langsung tes speeding ya. Jadi buat teman-teman yang mau pakai knalpot PK1 buat daily use, rekomen banget asli. Gue juga suka nih jadinya nih. Karena PK3 sendiri memang kalau untuk daily use sendiri kurang bersahabat sih. Karena emang suaranya kenceng banget PK3. Kalau mau yang agak mendingan pakai PK2, agak mendingan. Tapi kalau buat yang memang gak suka knalpot kenceng, ya termasuknya masih kenceng juga sih. Tapi lebih mending daripada tipe PK3 untuk packing power. Nah, untuk menjawab keresahan kalian ya kan, kita bikin PK1 ini. Anjing pokoknya suaranya adem, empuk, kayak empe-empe. Bukan odading ya. Aduh. Iya, empe-empuk. Empe-empe empuk kan. Iya sih, bener. Iya deh, bener. Oke. Ini kita lewat ke Manggisan nih. Bener kan? Nah, jalurnya rame, jadi nggak begitu gaspol. Harus lihat-lihat ya teman-teman kalau mau gaspol. Lihat kanan kiri, lihat depan belakang. Kalau gini nih nggak apa-apa gaspol nih. Oh, nggak bisa gaspol, terus gaspol. Aduh, jalurnya cuk. Oh,
Tuh, suaranya adem banget nih. Oh, klakson gue aja kedengeran. Coba pakai PK3, boro-boro kedengeran. Aduh. DC om. Kalau misal nggak mainin koplinnya, langsung angkat ini. Soalnya power wheelie-nya gede banget awalannya ini knalpot. Hampir mirip SR ini knalpot. Karakternya ya. Standar black knalpot ori, hampir mirip SR, adem. Power juga dapat. Overall buat teman-teman yang rankingnya standaran dan gak suka bising, ya gue rekomenin untuk tipe PK1 ini. Yang jelas adem, bersahabat di telinga, di tetangga ya kan. Nggak gampang ngebikin adu jotos atau adu bacot. Sampai mana ini? Lama banget nggak lewat sini. Misi om. Cukup puas ngetes knalpotnya. Walaupun jalurnya jalur padat ya, tapi Pursonnya enak banget sih, asli, suaranya adem. Empuk banget soalnya suaranya. Oh iya, buat teman-teman yang nanya kenapa gue mencet ini, kadang gue mastiin sen gue udah gak nyala ya. Kadang sen kayak masih nyala gitu. Kalau habis nyali pasti gue ngesen kanan kiri gitu kan. Terus ya gitu-gitu deh. Tapi gue mastiin gak nyala. Oke, naik. Stop kiri, cus. Agak kanan dikit. Belok kiri sedikit. Patokannya katanya warkop. Kirinya mana ini cuy? Oh bukan ini, gue kira ini. Karena gue nggak paham jadi gue full nonton pakai ini nih, pakai map nih. Pokoknya kalian kalau mau zigzag tetap waspada ya. Pastiin kecepatannya juga kalian bisa kontrol. Terus pengereman, stang semuanya baik. Jangan sampai kaki-kaki nggak enak kalian main miring-miring atau zigzag. Itu sangat berbahaya sekali. Anjay, ini kemana nih? Semoga nggak salah ini naik ke atas. Aman, bener.
walaupun adem, powernya jos cuy. Ini adem banget, tuh bisa dapat powernya, power wheelie-nya enak banget, napasnya juga panjang. Ya, gue rekomen banget buat temen-temen yang knalpotnya nggak mau berisik, terus motornya standar ting-tong atau standar semi masuk lah, tetap masuk. Cuman ya kalian nggak bakal puas kalau udah porting atau standar semi pakai knalpot PK1. Gue nggak rekomen, gue lebih rekomenin buat PK2 sama PK3 biar bacot dan suara, napas, power semuanya dapat. Ini kalau digas nih pasti langsung angkat karena power wheelie-nya gede ini. Kalau kalian yang udah pernah pakai SR ya udah pasti bisa merasakan gue harus kanan lagi power wheelie-nya. Cuman ya gitu SR ya bahannya ya. Kalau ini kan kita produksi pakai knalpot original. Gila, nyaluk men. Ini selip kopling cok. Pernah gak sih kalian begitu? Gimana ini bocahnya? Soalnya dia ngasih share lokasinya di sini. Kita coba telepon dulu bocahnya. Oke. Cukup sih pursonnya, kita coba tes buat larinya juga. Jadi oplos dulu di sini. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.